Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz hayırlı olsun, mübarek eylesin bizge bu cuma künü yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı, niyazlarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaaz ve hutbemizniñ mevzusı Peyğamberimizniñ tilinden dualar olacaq. İşte, Peyğamberimiz nasıl dua etkeni aqqında laf etmeden evel, dua ne olğanını ve dinimizge duağa nasıl bir yer ayırıla, nasıl bir qıymet berile, onıñ aqqında bir qaç söz aytayıq. Dua, arapça bir sözdür, arap tilinden kelgen, çağırmaq tamırından kele. Daa, arapça çağırmaq demek. Bir kimseni, meselâ, evge davet etseñ, mına davet sözü de dua sözünen bir tamırdan kele. Bir kimseni davet etmek, çağırmaq manasında. İşte, tilde dua bir kimseni, bir kimsege seslenmek arapçada demek. Ve dinimizde ise dua Yüce Rabbimizge seslenmek manasında aytıla. Yani Allahu Tealâğa yönelip, ondan bir şeyler istemek manasında dua sözüni biz qullanmaqtamız. İşte, dinimiz duağa o qadar büyük yer bere ki, atta ne qadar biz ziyade dua etsek, duamız barmı, yoqmı, buna baqıp, bir insannıñ qıymeti ona köre biçile, ona köre qıymet kesile. Yani bir insan Allahqa dua etemi, onıñ degeri arta, eger dua etmegen olsa, onıñ degeri azlaşıp ketmektedir. Bunı biz, zaten, Yüce Rabbimiz bizlerni Oña ibadet etmek içün bizni yarattı. Yüce Rabbimizge dua etmek de o ibadettir. Onıñ aqqında biz, inşallah, hadislerni aytarmız. İşte, Yüce Rabbimiz Furqan suresinde 77-nci ayet-i kerimede böyle buyura, Estaizu billah, Qul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum. Yani siziñ Rabbiñiz, eger duañız olmasa, ne içün sizge deger bersin, dey Allahu Teala böyle bir sual bere bizlerge. Eger duamız olmasa, ne içün Rabbimiz Allahu Teala bizge deger bersin? Demek ki, Yüce Rabbimizniñ bizge deger bermesini istesek, bizniñ, yani böyle musulman olaraq bizden razı olacağını bir derecege yetmege istesek, dua etmek kerekmiz. Demek, bu ayet-i kerimeden bu açıq-aydın körünmekte. Aslında, biz añlaymız ki, dinimizge köre Yüce Rabbimiz bizni yarattı, Yaratıcımız ve Rabbimiz, Mevlamız, yani saibimiz, öyle aytacaq olsaq, çünki er şey Yüce Rabbimiz istegeni kibi ola bu dünyada. Biz ise Allahu Tealânıñ qulu olamız. Yani o ne istese, o ola. Biz bunı qabul etsek ya da etmesek, bu böyledir. Qabul etmesek, biz sadece isyan etemiz bazı bir şeylerde. Allahu Teala bizle, bizge irade bergeni içün savap degil, meselâ, günahnı saylaymız. Amma bunıñ da cevabı olacaqtır, elbet. Amma insan asıl öz mayasından, öz esasından o acizdir. Aciz, demek ki, küçü sıñırlı, zayıf manasındadır. Yani insannıñ küçü sıñırlı ve o zayıftır. Bir taraftan baqacaq olsaq, teñiştirecek olsaq, başqa belki varlıqlarnen ya da insanlarnı bir-birine teñiştirsek, aytarmız ki, bu insan başqa insandan daa küçlüdir. Yani insan bu böyle küçlü bir varlıq desek, o başqa yaratqanlarğa eger biz baqsaq. Amma eger Yüce Rabbimiznen teñiştirecek olsaq, teñiştirip olamacaqmız, çünki insan çoq aciz olacaq. Ve atta Yüce Rabbimiz yaratqan başqa mahlüqlarğa baqqanda insan ufaq körüne. Yani insan dağlardan ufaq, olardan küçsüz, meselâ, yelden ya da zelzeleden, depremden küçsüz ola ve saire. Yani Yüce Rabbimiz insannı yarattı, büyük potentsial berdi bizlerge, amma biz acizmiz. Aslımız böyledir. Yani sıñırımız bar, er şeyni yapıp olamaymız. Ona köre başımızğa bir belâ, bir musibet kelgende, biz tabiiy olaraq bizni yaratqan Rabbimizge yönelemiz. Bazı insanlar bunı qabul ete ve Allahqa dua ete. Bazı insanlar bunı qabul etmey ve dua etmey, amma içinden kene de o qıdıra, yani kimge tayanacaq dep. İşte, tayanğanlar ise Allahu Tealânıñ yardımını körer elbet. Biz bilemiz ki, episi bu dünyada Allahtandır ve oña köre de Allahqa sığınamız. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisi bar, o ayta, zikirlerniñ eñ büyügi, Lâ ilâhe illâllah, yani kelime-i tevhid, Allahtan ğayrı ilâh olmağan sözdür. Allahtan ğayrı ilâh yoq degen sözdür. Ve dualarnıñ eñ büyügi Elhamdülillah dey, yani biz bilemiz Fatiha suresi öyle de başlay ve Fatiha suresinde biz Allahnı taqdir etip, onıñ Allahnıñ bizim Rabbimiz olaraq qabul etkenden soñ ondan isteymiz. Onı nasıl bir Rabb aytqandan soñ ondan yardım isteymiz, ancaq oña yönelgenimizni aytamız ve bizni doğru yolğa qoysun dep muracaat etemiz. İşte, buna köre de biz, elbet, Allahu Teala bizge ögretken şekilde böyle dua dua etmek kerekmiz. Ve Allahu Teala'nıñ rahmetine oña köre sığınamız, Rahmandır ve Rahimdir dep oña köre aytamız. Ve demek ki, dua etmek, Rabbine böyle muracaat etmek, İç olmadım içinden er bir insanda bar. Ve eñ böyle qoyu materialist ya da ateist bir kimse bile, Quran-ı Kerimde añlatılğanı dayın, inanmağan bir kimseler bir gemige mineler, deñizge çıqalar, deñizde bir fırtına çıqsa, anda yahşı etip balaban böyle dalğalar, tolqunlar gemini az qala çevirecek olsa, er taraf zulmet, qaranlıq olsa, Ve bir taraftan da yaşınlar, yıldırımlar böyle ursa ve insan pek qorqa ve Quran-ı Kerimde buyurıla, aman Rabbine yalvarıp başlay, Allahım, ya Rabbi meni qurtar, quruğa meni çıqar, bir topraqqa çıqayım, meni qurtar dep yalvarıp başlay. Amma soñra Quran-ı Kerimde buyurıla, insan topraqqa engenden soñ dey ki, unuta, aytqanlarını unuta ve kene eski alına qaytmaqta. Yani er bir böyle ateist olğan bir kimsege başına bir belâ kelgende o hatırlay, yani bir onıñ Rabbı, Rabbı, Yaratıcısı Allahu Teala bar olğanını. İşte, Yüce Rabbimiz de bizden dua etmemizni istey, çünki bizlerni Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi Allahu Teala bizni ve cinlerni Oña ibadet etemiz dep, qulluq etemiz dep yarattı ve oña köre de dua etmemizni de istey. Mümin suresiniñ altmışıncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura emir şeklinde, Estaizu billah, Ud'uni estecib lekum, Maña dua etiñiz, dey Rabbimiz. Men sizge cevap bereyim. Dua etiñiz de, sizge cevap bereyim, dep, yani duañıznı qabul eteyim, dep buyura. Ve oña köre de bizim yaratılış mayamızda, hamurımızda dua etmek ihtiyacı bardır, Rabbimiz tarafından qoyulğan. Ve Rabbimiz ise dualarğa cevap bergenini, dualarnı qabul etkeni aqqında başqa bir ayet-i kerimede, Baqara suresiniñ 186-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ucibu da'vata-d-da'i iza da'ani, Maña dua etkende, dua etkenniñ duasını qabul etem, dey Allahu Teala. Oña köre de dua etmek kerek. İnanğan, mümin olğan er bir kimse Yüce Rabbimizge sığınmaq ve dua etmek kerek. Bazı insanlar belki aytar, menim günahlarım çoq, endi faydası yoq, men istesem Allah meni bağışlamaz, pek yaramay şeyler yaptım, Olurmı eken qabul menim duam, ya da Allah menim duamnı qabul etmez, o qadar men günahkârım, dep aytar. Amma musulman böyle fikirlerge tüşmemek kerek. Çünki Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz ayta, oña şirkten ğayrı bütün günahlarnı bağışlaycağını, bağışlap olacağını ya da bağışlay bilecegini. Oña köre de insan nasıl bir günah yapqan olsa, eñ ağır bir günah olsa da, eger temiz yürekten peşman olıp tövbe etse, vazgeçmege tırışsa ve tırışsa, işte, onıñ yerini qapatmağa, yapqan günahnıñ yerini, işte, onıñ yerine savaplı işler becerip, bir şeyler yapmağa, o vaqıt Yüce Rabbimiz onıñ er bir günahnı bağışlay bile, Allahqa inanmamaqtan ğayrı, elbet. Ve. Elbette, iç bir vaqıt ümüt kesmemek kerek. Musulman iç bir vaqıt Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmemek kerek, er daim duacı olmaq kerek. Nasıl alda olsa olsun, ya da onıñ nasıl musibetler başına kelgen olsa olsun, ne qadar ağır vaqıtta olsa da ümütini coymamaq kerek. Bunı Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde buyura, meselâ, Yusuf suresiniñ 87-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve la tey'esu min ravhillah, Allahnıñ rahmetinden iç bir vaqıt ümüt kesmeñiz, dey Allahu Teala. Yani bizge emir ete. Ona köre İslâm alimleri dey ki, kim kim aytsa, e, endi Allah menim duamnı qabul etmez dese, o dinden çıqa böyle bir insan. Çünki er vaqıt Allahqa işanmaq kerek. Allahqa inanmaqtan ğayrı, Allahnıñ bütün dualarnı qabul etecegini ve er bir ağır alda Allah oña yardım etecegine inanmaq kerek insan. Ümüt iç bir vaqıt kesilmemek kerek. İnnehu la yey'esu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Allahnıñ rahmetinden. Ancaq inanmağan, inanmağan kimseler ümütini keser. Demek ki, ümüt kessek biz, demek biz endi musulman degilmiz. Musulman kimse er vaqıt Allahnıñ rahmetinden ümütini kesmez, nasıl alı olsa olsun, nasıl alda olsa olsun, nasıl musibet, belâ, qaza başına kelgen olsa, Allahnıñ rahmetine işanmaq, inanmaq kerek, tevekkül etmek kerek, elbet. Ve kene de Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir qaç hadis-i şerifini añayıq bu yerde. Peyğamberimiz Tirmizide keçken eki hadis-i şerifte böyle buyurdı, Ed-duau huvel-ibada, Dua, bu ibadettir, dey. Yani, sadece namaz ya da oraza tutmaq ya da başqa ibadet şekilleri degil, biz sadece Allahtan bir şey istesek, Ya Rabbi, maña yardım et desek, bu da ibadet ola ve bizge savap yazıla bundan. Ve Allahu Teala, elbette ki, yapqan dualarımızdan hoşlana. Başqa bir hadis-i şerifte, kene Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Ed-duau muhhul ibada, Dua, ibadetniñ özegidir, yani esasıdır, böyle aytayıq. Er bir ibadetniñ esasında dua bar. Ve namaz bile o bir dua şekli, yani belli bir dua şekli bar ki, biz belli bir areketler yapamız, çünki Peyğamberimiz bizge böyle ögretti. Ve şu areketler yapqanda biz onıñ içinde Yüce Rabbimizge zikir ve dua etemiz. Ve başqa bütün ibadetlerni yapqanda da onı duanen yapamız. Ya da dua yapıp başlaymız, ya da yapıp soñ dua etemiz. Ve Yüce Rabbimiz, elbette ki, bizge, Peyğamberimiz vastasınen bizge bunı ögrete. Demek ki, dua ibadetniñ özegidir, esası ve merkezidir. Kene de bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Leyse şey'un ekremu alallahi teala mined-dua. Yani Allahu Teala içün duadan daa şerefli bir şey yoqtır, dey Yüce Rabbim, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki, eñ şerefli, eñ deger bergeni şey Yüce Rabbimizniñ bu duadır. Ona köre, elbette, er vaqıt duadar olmaq kerekmiz, dualarımıznı yapmaq kerekmiz Yüce Rabbimizge. İşte devamında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte, Bir qul dua etkende üçten birisinen qarşılaşır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve devamında böyle buyura, İmma zenbun yuğfaru leh, ve imma hayrun yuaccilu leh, ve imma hayrun yuddeharu leh. Ya etken dua sebebinen onıñ yapqan günahları bağışlanır, ya da tez kelecek bir mukâfatqa qavuşır, ya da ahiret içün saqlanğan qarşılığını körer, dep buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, bir kimse, aramızdan bir kimse, bir epimiz dua etecek olsaq, Yüce Rabbimiz bu duamız sayesinde yapqan günahlarımıznı bağışlay bile, ya da bu yapqan duamız sayesinde istegenimizni bu dünyada hayırlı, hayırlı bir şey berer bizge. İstegenimizni berer. Ya da belki bu dünyada bermese de, ahirette mıtlaq onıñ qarşılığını bizge berecektir. Ona köre de biz aytamız, alimlerimiz ayta, Yüce Rabbimiz er bir duanı qabul ete, amma yerli-yerine, yerli-yerine qabul ete. Ve insan kimerde acele ete, aşıqa, Tezce kelsin dep, ya ne içün Yüce Rabbime dua etem, Allah maña bermey, amma bu bizler içün daa hayırlısıdır, çünki Yüce Rabbimiz insanlarğa daa hayırlısını yollay, bizlerni sınamaq içün ya da bizge savabnı daa ziyade qazandırmaq içün. Biz, er bir musulman, elbette, böyle inanmaq kerekmiz. Diger bir taraf bar, duanıñ bir diger bir tarafı, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hadis-i şerifinde böyle buyurğan edi, Ed-duau silâhul mu'minin, Dua, mümin kimselerniñ, inanğanlarnıñ silâsıdır, dey. Silâsı, dey. Ne içün silâsı? Çünki musulman yapqan dua sayesinde bütün belâlarnı, qazalarnı üstünden keçmesi mümkün ve bütün duşmanlarnı yeñmesi mümkün. Çünki biz er birimiz bilemiz ve Quran-ı Kerimde bu aytıla, Peyğamberimizniñ hadislerinde aytıla, Yüce Rabbimiz bir şey istedimi, o mıtlaq olacaq. Ve Yüce Rabbimizniñ bir şey istemesine bir sebep olaraq bir insannıñ duası ola bilir. Yani bu dünyada er şey, meselâ, bizge qarşı olsa ve tüzelmesi imkânsız dep körünse, bir insan çıqıp dua eter temiz yürekten ve Allahu Teala onıñ duasını qabul etse, dünyada er şey deñişe bile. Er şey deñişmesi mümkündir. Ve biz buna inanıp, elbet, dualarımıznı temiz yürekten yapmağa devam etmek kerekmiz. İşte, dua şekillerini Bilemiz ki, aslında dua, bu Yüce Rabbimiznen arasında bir bağdır, ona bir kimse qarışmaz. Bu bir insannen Rabbi, Allah arasında bir bağdır. Yani bir kimse arada yoqtır anda, dua etilgende. Ve ona köre de bir insan Allahu Tealâğa dua etkende nasıl istese o duanı yapa bilir. Nasıl tilde istese dua yapar, nasıl şekilde istese dua yapar. Yani istegenlerini Aytmağa istegenlerini, soramağa istegenlerini aytar. Amma bunıñnen beraber, elbette ki, dinimizge, yani, kösterilgen dua misalleri bar. Böyle misaller Quran-ı Kerimde bar, yani Allahu Teala özü bizge bazı dualarnı ögrete. Ve böyle misaller Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatında bar ki, biz aytamız, Peyğamberimizniñ tilimizden dualar. Yani Peyğamberimiz yapqan dualar bar. Nasıl şekilde Peyğamberimiz yapa edi, arapçası ya da qırımtatarcası, meselâ, tercimesi. Ne içün bunı añlamaq müim? Çünki insanlar bazı bir dua etkende, belki kelişmegen şekilde, oña keder etecek şeylerni sorar Yüce Rabbimizden. Oña köre, elbette, bir şey istegende hayırlısını tilemek kerek de, amma o da bir ağır laf, çünki biz bilmeymiz, belki bizler içün hayırlısı bizge ağır kelir bu dünyada. Ana oña köre de Yüce Rabbimiz bizge köstergen şekilde, Peyğamberimiz köstergen şekilde dua etmege tırışsaq, bu bizler içün daa hayırlıdır, elbet. Yüce Rabbimiz köstergen şekillerine kelsek, meselâ, biz aytamız, mına, Fatiha Suresi bar. O bir dua şeklinde, soñu duanen bite, oña köre er vaqıt biz onı aytamız. Yüce Rabbimiz, Allahu Teala bizge onı, böyle dua etmekni ögrete. Ya da meselâ, Felâq ya da Nas sureleri, olar da dua şeklinde biz Allahqa sığınamız bu dünyanıñ bütün yamanlıqlarından. Ya da meselâ, namazda oquğanımız Rabbana atina, Rabbana ğfirli, işte, Allah meni, anam, anamnı, babamnı bağışlasın degen sözler de Quran-ı Kerimde keçe. Yani Yüce Rabbimiz bizge ögretti böyle dua etmekni. Ve kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ögretken misalleri bar. Olarına keçmeden evel dua aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim men inşallah. Duanıñ adabı bar. Yani nasıl biz, ne, nasıl dua etsek, o daa ziyade qabul olunması mümkün. Böyle adabnı aytacaqta, işte, mına böylerini hadisler esasında alimlerimiz sıralağanlar. Birinciden, dua etmeden evel tövbe etmek, yani günahlardan qaytıp, tövbe istiğfar etip, soñra dua etsek, demek ki, bu duamıznıñ qabul olması içün bir sebeptir. Bundan soñra, duadan evel hayırlı ve savaplı bir iş işlemek. Eger hayırlı bir işten soñra, meselâ, namazdan soñra ya da sadaqa bergenden soñ dua etsek, o, duanıñ adabıdır ve duanıñ qabul olmasına sebep ola. Duanı sıdq ve ihlâsnen yapmaq, yani doğrulıqnen ve samimiyetnen, ancaq Allahqa yalvarıp böyle yapsaq, temiz yürekten, bütün göñülnen böyle yönelsek duamızğa, Allahu Teala bu niyetimizni inşallah qabul eter. Daa soñra duanı yapqanda abdestli olmaq, qıblağa çevirilip, Meselâ, oturıp, Peyğamberimizniñ oturışınen oturıp dua etmek, duamıznıñ qabul olmasınıñ adaplarındandır. Ve dua etilgen vaqıt, onı namaz qılğanda kibi huşunen yapmaq, yani başqa şeylerge aylanmamaq, baqmamaq, sadece duanen meşğul olmaq, bütün yüreknen buna yönelmek kibi şeylerge riayet etmek kerekmiz, elbet. Ve eger camide bile duanı yapacaq olsaq, başqa insanlarğa, meselâ, namaz qılğan insanlarğa, Keder etmemek içün, eger cemaatnen bir dua yapılmağan olsa, özümiz yapacaq olsaq, özümiz tek başına sessizce dua yapmaq kerekmiz. Yani Yüce Rabbimizge öyle yalvarsaq daa da güzeldir. Ve dua etkende temiz olmaq kerekmiz er taraftan, urbamız, işte, abdestimiz yerinde olmaq kerek. Ve atta eger böyle qoqu çıqarğan bir şeyler aşağan olsaq, o da duanıñ adabına kirmey, kirmey, dep aytılmaqta. Yani dua etkenimizde böyle qoqu çıqarğan şeylerni aşamayıp böyle dua etsek, bu güzel bir arekettir. Duanı bölmemek kerek, yani bir dua başlağan olsa, onı soñuna qadar alıp barmaq kerek, bu duanıñ qabul olmasına sebep ola. Ve daa da elbette dua etkende Peyğamberimizniñ sünneti olaraq qollarnı köterip dua etmek ve duanıñ soñunda qollarnı yüzüne sürtmek, bu hadislerde keçken Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ areketleridir. Bir misal ketirecek olsaq, meselâ. Tirmiz ve qollarnı köterip Amin dep aytqandan, qollarnı yüzge sürtip Amin aytmaq. Yani bularnıñ episi Peyğamberimizniñ hadislerinde keçe. Meselâ, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurılmaqta, Hazreti Ümer, Allah ondan razı olsun, buyurğan edi, Kâne Rasûlüllâhi sallallahu aleyhi ve sellem izâ rafa'a yedeyhi fi'd-du'a lem yeruddaha hattâ yemsaha bihimâ vechhe. Hazreti Ümerniñ aytqanı kibi, Peyğamberimiz dua etkende qollarını tüşürmey edi, dua esnasında yüzüni böyle sıpamağance qollarınen beraber. Ve bunıñ kibi daa bayağı hadisler bar, ona köre de biz epimiz buna riayet etemiz, Peyğamberimizniñ sünnetidir. Ve dua etkende de şekilge degil de manağa diqqat etmek kerek. Yani bazıları belki şiir şeklinde yazılğan dualarnı aytar, böyle qafiyeli, vezinli, şekli dülber olğan, amma şekli dülber olmaqnen beraber daa ziyade manağa riayet etmek kerek. Yani dua insannıñ yüreginden nasıl kelgen olsa, öyle yapılmaq kerek. Yani Yüce Rabbimizge yalvarıp duanı öyle yapmaq kerek. Ve Qısqadan, kimden dualar qabul oluna, onıñ aqqında bir qaç söz aytayıq. Ayetlerge ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sözlerine köre, ana-babanıñ öz evlâdına, balasına yapqan duası qabul ola. Bundan soñra ana-babasına itaatkâr olğan, boysunğan, ana-babasınıñ sözünden çıqmağan balanıñ, Evlâtnıñ duası qabul oluna. Bundan soñra Quran, Qurannı baştan soñuna qadar ezberlegen Quran hafızlarınıñ duası qabul oluna. Ve bir musulmannıñ din qardaşı içün o yanında olmağanda yapqan duası qabul oluna, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Ona köre de, eger biz Allah rizası içün bir musulman qardaşımıznı sevsek, o yanımızda olmasa, onıñ içün dua etsek, o duamız qabul olur, inşallah. Ve mazlumnıñ, zulumğa oğrağan kimseniñ, yani bir kimsege zulum etilgen olsa, o insannıñ duası qabul ola. Ona köre o aytsa, Allah boyun, işte, belâñıznı bersin ve saire, Allahu Teala o zulum etken kimseniñ belâsını berer elbet, erte ya da keç. Ve orazalı olğan musulmannıñ duası qabul olğanı aqqında buyurılmaqta. Bundan ğayrı da hasta kimselerniñ duası qabul oluna. Musafirlerniñ duası qabul oluna ve ona köre de biz de, ebet, dinimizde yaqınlarımızğa, yaqınlarımızğa ziyaretke barmaq ve hasta olğan kimselerni ziyaret etmek bar, olar içün dua etmek bar ve kim de barğan olsa, musafirden dua almaq ve hasta bir kimseden dua almaq da bu dualarnıñ qabul olması içün bir vesiledir. Hadislerge esasen hacılıqqa barğan, yani hacılıq esnasında olğan hacılarnıñ duası qabul olunmaqta, sıqıntığa tüşkenlerniñ duası qabul oluna, aqayına itaat etken, aqayınıñ sözünden çıqmağan apayınıñ, qadınnıñ duası qabul oluna, dey Peyğamberimiz, adaletli devlet reisiniñ duası qabul oluna ve, aytqanımız kibi, musafirniñ ev saipleri içün yapqan duası qabul oluna. Ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, musafir kelgende öz bereketinen kele ve öz bereketinen kelgennen beraber em de duası da qabul ola. Ona köre, musafirlerimizniñ göñüllerini almağa tırışayıq. Bundan da ğayrı, bazı vaqıtlar ya da bazı yerler, maaller bar ki, biz o vaqıtlarda dua etsek, o dualar qabul oluna, dep keçe hadis-i şeriflerde. Meselâ, Peyğamberimizniñ hadislerine esasen, ezannen qamet arasında yapılğan dua qabul oluna ve bilemiz ki, cuma künü bir saat bar ki, onda bütün dualarımız qabul oluna ve ona köre de böyle saar vaqtı kibi mubarek geceler, arefe künü, bayram künleri kibi vaqıtlarda dua etmege unutmayıq elbet. Yüce Rabbimiz yapqan dualarımıznı qabul maqbul etsin inşallah.